ai katoanga ko ia e pasukina de fo asi fo no e wani mane na ko wat ko ki hono ru ni ma wat da wo ngo pong ko tobe ka ke ka ko e va fi flight ka ha o ia oi weekend fo mo mo ko fe au hi ta ulunga junior mr ulunga ia ono ge hiwa ia aho po flight aho tona ki ke wa lo pong pongi ko e Food Festival and Family Fun Fair. Ka doanga e mai ngai family ka mata be walu pong pong. Ko e hongo fulu. E fo ha ko ne wa ai floaty. Wa fta fa ha wi ka mata me be ka malunga sante lu. I tem da da ko e floaty de wa de ani beheni. E ka ni mo me ago ia tonga. Ai ko mo de na wa na da li teaching square. Ono ke hiwa. Kono tadaria ka fe au ia mi Heilala. Ko tonaki. Ia ko tonaki e fa floaty ba sa patele ba lotaha. Ki fa lo centuri ki sai one. Moni te aho ulo ki hape ai ono ko sumbala a fo o ho o fu pongpongi. Pe ulo ki fe au ia ni o sivia e ka misi. E fa ha ko be ia. Ki kolo Heilala ko e wa get a pre-pageant interview. After si de have I no ko sumbalana ia po o ono e va ke hiwa fi au hia hono wa fo maui pe ko e judging event on why a ko sirong where kolo Heilala pe ia pulilulu have no sumbalana ia po ko e ono ki hiwa ko e te unga tau o lunga. Ai ka whiau hi ano tolu, whiau hi hono wha, whiau hi tau o lunga, e lere be moia i he ono ke hi wā e whiawhi. Ko e tō pure lulu lewa sumbalala pong pong, ki e kore si a po o wia, pia hika ke ki ai. I tai mi wha, ki taua mene le vai tohi ko e kiwa wei e vai tohi enterprise pe ono ke hiwa ko tare ni tia e kamisi falai te hape e ono sumpala lai begi a po ono ke hiwa pe stage interview Heilala village pe he ono pe ko tona ki le polo kalama e fiafini e fi kalaka wan tonga e tawanga meheni he ngahi katoanga wiki Heilala Maho inga upito e tau fia. Mo maho e mawhana hono katoa ngai ko ia wike Heilalahi e tau ke tau. Te ulau atu pe ke tolu, kole atu ke matanga ke mo pasi le olahi mai, mo kai kaila. Taha, ua, tolu. Fu ukei le osi au pito. Whakahoa ke he tau fu toko lahi ko ia he pōni toi kole atu. Te toi lawa pe ke taha ua tolu mo lelei taha mo pasi i mai ai pōni pe mo toi kai kaila ke lo lahi au pito. 1, 2, 3. Toia. Toatu. That is what we want to hear, the warmth and the festive vibe of celebrating our Heilala week. Tapu mo a fio ai hau tai liua taimi ho taulotolotonga. Tapu mo e whawhalanglangi o e fiafini, Honorable Wallace, Ongo hai sipe a haa takalaua vaea. Whatapia hau eiki, muha matapule, kai uma a foki a haa takilotu. Whatapke kau whaafe mahu inga no kotoa. Kau talafe kau lahi o ngai whanua muli. Kau pule pisnisi, mo sektoa tau taha. Whatapke eiksea, kau whakamau me kau atita, aia au ina tolu ai whatongia mamafa o e fiafini. Pia whakatapu makehe, ki he ngahi kulup whaiva Floorshow o e whiauhi o e pōni. Kau pōpou, kai umaa aki mou tolu hono kotoa pē. Kai talangata ia te au o whai ki tua mamao. Kai atāpē mo oku ke whakahoko ata e whatongia ko ho mou MC ki he pōni. Mau tatali loto lelei ki mou tolu ki he pōno uraki o e tau katoanga wike Heilala hono whanima ka koe pōeni o whiauhi Floorshow. I firstly would like to acknowledge the presence here this evening of the Almighty God in our midst.
A special acknowledgement of our guest of honor. We are so honored to be in the presence of this evening of Her Honorable Wallace Ongo Haisipe Hatakalawa Vaya. I acknowledge our nobility, ministers of religions, acknowledge our diplomatic corps, our business and private sectors, and I would like to specially acknowledge our Floorshow troops for this competition, their families and supporters, distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Anna Saini, and I'm honored and privileged to be your MC for this evening, the first night of the 45th Heilala Festival 2024. Tonight is our Floorshow competition. Ka ki mua pahoko atu e tau polokalama o Whiawhini, tau uluaki tuku pe e whakawhetai ko tau eiki, aki halotu kamata. Pea ko whiawhia ke whakawhei heni, a pātele tauhi paloki a Nuku'alofa, pātele loni ke ne kātaki o whakahoko e tau lotu kamata. Mālo. Ke tau lotu, taha tolu tāpu koe tu I mawhi o he wāni mo māmani. O mau punauni I o ao o hū mo whakawhitai ki he awhiona. Awhiona ia talo me I mua koe hau kaua. O ko ke awhio me loto tatau, ke whanongoa ai whakahemata, o ku hake atu me he orita ki he awhiona. Awhiona ia koe arifa mo o meka, koe kamataanga mo I kuanga, o ngāhi whakawiki mo whakalangi katoa pe o ku mau whai ki he awhiona. Whakawhetai tamai, kei lā koe whia lei pe aho mau hau, South Pawon, pe ke tā hine kuini, na nasi pau tuku aho, pe mo whare o haa mo he ofu. Whawhetai o ku laumari rei pe ai eiki whakalangi, o kātoanga whiau hi Floorshow, o wike Heilala o uawhe mawha. Honourable Wallace Ongo Haisipe Hatakalawa Vaya, mai hou eiki. Tamai o ku mau korei pe ho tāpua ki, ki kau whawhonga pe mihi ngāhi pure a ngā muri. Tāpua ki mai tamai he potu ngā weta ki mamata. Pe moe wholau ewa. Ai o ku nāu whai whatongia ko hono whakahoko. Ai polokalama o wike Heilala o wanoa ua whā. Tāpua ki mai he kau whakamau. Nāu whakamau I ai whiau hi Floorshow o wanoa ua whā. O ku mau mo moe atu whoki eiki, mo ngāhi klopu Floorshow ko toa pe, o ku nāu kau mai ki he whiauki. Pea whakaari aria I honau ngāhi tare ni te, I he whaiwa. Ke pātolo aki ai ai tuku whakaholo, aho mau whanua. Pea mo puke ai mai moa whaiwa. Tāpua ki mai ka te ki mau tolu hono kotoa. Mau lawa mai mei murina. Pea mei tongani. Ke mau kau whakataha I he maalari. O whiau hi Floorshow o wanoa ua whā. Kore ai ngahi mālohini. Ua whaalo Kristo ko alo ka ko mau whakamo ui. Amen. Whamalo atu ki he ka pātere loni, I lotu lelei ko ia o ka mata aki e tau polokalama I e Whiawhini. E whenga mālia koe ni, teo tuku ia ki he pulelahi e pot ngau e tak mamata, mo whalau e wewa Tonga, Williami takau, ke ne whakahoko atu, a lea talitali o e Whiawhini, malo. Tapu mo a fia ta ha mai to to Tonga. Pakatapu ke hau o Tonga king to Powono. Ka uma ku ino fe ino Tonga, ku na spau.
Whakatapu atu ni ke he Princess Kalauni, tu bauto au kalala. Kau mai Princess Kalauni, sinai takala tua. Wat pokena whakatapu make, ke ek whaafu langlangi, wales honga hai sipe, aha takalaua vaia. Kau maa, ona botaring atua mua vaia moho eiki. Whakatapu atu ni toki eiki paremia ho kawa miliku, mo i kabineti o Tonga. A pehe foki ki sea wharearea, mo hoi ki wharearea o Tonga. Kau take whanua. Whatapu atu ni ki he pātere loni, wha taula eki. Whakatapu atu ni ki he kau whamau. Kau ahi mai me muri. Ngai whawhonga i whae, ngai whawhonga i tamai. Whanau. Whamawhana ki motuani ki whawhonga i atua eki minister put ngā ue whulau ewe mo takimamata. Toke tā, wia mweske la atu, harea taritari. Kau tui pe koe ki paspasi nai whai ane nai koe warm up pe ki anai. Pe kau tui o baute mo tau kau mai ke tau poklama, ko poklama ka nyuk lede wike ua. Ka mata pehe ahoni, toki tuku pehe wika hau. Koe ne hau pe ke wika hau, o spota re rei mo tau ke kai la mo paspasi, he ko taimi whakawhie fia ani. Koe whakawhie fia whokieni, he koe whango fulu maani mai ni o Heilala Festival, pero programa Heilala. Pero kia ia uhinga o whakahokai a programa Heilala, kono whakawhiawhia i alo i ho tau tamatu i. Pero ta uni kono tau ono fulu maani mai. Ta ono fulu maani ma. Maka mai di en ki ho tau whanua. Pero koe kaweinga o wanoa ua wha, ko hoku Tonga, ko hoku lau kauanga. Ko hoku Tonga, ko hoku lau kauanga. Ko tok fok mai whakene motuani mei Hawaii. Pena eo ato whakataha me ngahi o mot Pasifiki, taktaha whakariari e ngahi anga whakawhonua mo tala tuku whakaholo e ngahi whonua. Pea mo usilo pe ko tui pena mo mamata pe he televisione, pea mo e live stream, ai pore ho tau kakai, he tau anga whakawhonua mo tala tuku whakaholo. Pea ko uhi ngai a kaweinga o Polkalama, Heilala ua no ua wha. Ko tau pore ho tau Tonga, tau pore, he ko whonua whakatui, whakaosi peni o Pasifiki eni. Pea o tau pore, he ko o tua mo Tonga, ko hoku tofia. Tau pore ngahi mea ko ia. Pea ua te tau o pore ngahi mea hala. He tiai peta au e taimi me ngahi lahi au pito e ngahi mea o tau o pore ai. Kako mea totonu en ke tau o pore ki ai mo ngā wei. Tari rei mo ki mo tau he ahon. Tō te whakaafi, tō atu pe mo whakaafi ke ngahi Polkalama kehe o wike ua koe ni. Mohu kātoanga ai o Tverenite he wike ua koe ni. Pe kou tui, koe ngahi konferenisi koe ne ngahi siasina e toku toki osi mo konferenisi o whahako. Koe teu mai pe ke tau wike Heilala hono whakamanatua at aho aloi ho tau tamatui. Whahafofonga ia pe ai minister whakamalo, pea mohan tari rei ki mou tolu. Pe koe kahinga koe ni me muri, tari rei ki mou tolu. Koe tau ko osi, koe fuafua Polkalama Heilala ia ose ngai whakatamaki. Me ngai lockdown ni, pe nei ai toko lahi nai kai ke lava mai he tau ko osi. Pea kou tui, koe ni ihi toko lahi koe no kau mai ki he tongani he tauni. Koe ni ihi na kai ke lava mai he tau ko osi. Pea kia fia lah. Fia lah ia pita e ki minister. Pea motuani, ona tari rei koe lewa malanga ka tatau atu. Malo. Whamalo atu ki he CEO e potunga au e takumamata, i he lea taritari ni whahoko, i he Polkalama o e whiawhini. I he tau asini tau hoka tau toluia i he tainimi ki hono whakawhiloa ki koia o e tau kau whakamau, mo tau kau ātita, oku nau to'o ai ngā au e mamafa o e whiawhini ki hono whakamau i koia ai whiauhi. Ko kole atu pe ke kau whakamau. Te ui atu pe ho mo ingoa, i no particular orders, pea mo ka taki pe o mea hake pe ke olunga ke wakai mai kei e tau mātanga. Ke nau ilo i pe koe tau kau whakamau ki mo tolu. Koe tau whakamau luaki, me tuliki whakatawa. Mo paspasi mai. Mātanga tau whakamau luaki, me tuliki whakatawa. Ko me tuliki koe ke sola hataha ki ha me tuliki,
koe punake, pia mo tau kei he whaiwa whakatonga. Koe tau whakamau anoa, ko lupe ha amoa i lai o. Malo abito lupe. Ko lupe, o kai ke sola kei hataha i he tau katoanga koe ni, ta tau pe, pia mo i he ngahi katoanga pe o whakahoko i he whonuani. Ko lupe o tau ke ia taulahi i he whakahoko ko ia o i tau olunga whakatonga. Ko i tau whakamau whikatolu. Ko Kenny Kula. Mo paspasi ma Kenny. Malo apito Kenny. Ko Kenny o tau kei au pito i he whaiwa whatonga. Pe aku o kau mai pia Kenny ki hono puna kei ai ako tau olunga o e potungau e takmamata i he ngahi tau ki mua. Pe ko tau whakamau whika wha ko si mana kami. Paspasi masi mana. Ko tuipe ko tau superstar eni he poni e tau whamau ko si mana. Koe ke sola hataha ka si mana e tau wheohi pia mo ngāwe whakatahe he lau tau. Koe pūle ia o e Oholei Beach Resort. Pia tau kei au pito i he ngahi Floorshow ki he ngahi resorti i hono taritari e tau kauwhulau ewe ewa. Te kore atu peke mātanga, ka taki ka moutoe. O mai mua, ha pas le o lahi, mai tau kau whakamau, o i pōwhe auhi Floorshow o e whiawhini. Ko ka mata e tau whe auhi, pia ko e tau kulupu Floorshow o ku toko whā i he whiawhini. Ko e tau kulupu uluaki, ko e kulupu ako i se astonga tau ataina, mi vautuu aia ko e kele amaka. Paspasi mai kele amaka, all the way from vautuu. Ko ho mou taimi eni, kele amaka, ko ho mou maupe, kamata mou tolu, malo apito.
Agua ko sa Tonga tao tayo na klema kami bato ko. Nanta mga ipipiki. Tao nga to taka.
Ula ki Floorshow ia te au hi, ula ki po ke no te au ko ia. Mo e kamata ko ia ke Heilala I Nuku'alofa me he Heilala village. Ko e to puene sa si Tonga tau taina. Krea maka me watu u. Na dora ke hoko wat fafo fa na te hoe hauni. Nga dori. Te na beta sa mo fe fine.
Floorshow me foke ni uni kamata ko ia e fia hui. Floorshow e fa kile maka e ni. Kita betul tahu langa. Mana ni wa? Kau fana tali lambai. Batawa ke toto. Bon suma vai lagi. Tawa ke fai anda. Ke ma ala faki. Tawa ni ruha. Ke kawan matahi. Mana ni wa? Ala fa. Mana fatua. Betul pasena. Malo, whamalo atu ki he ako se Tonga tawa taina ke le amaka, mi wao tuu. Tau te whaki mua ha pas le olahi. Mai ke le amaka, malo ta mai ke whaiva. Ne mo toki mea mai foki ho eki mo tau ka inga ki he whaiva ke le amaka. Aia nanau whaiva i mai ai tau olunga toko taha, koe mako, tau olunga toko lahi, siwa alo, pa moi whaka anaua ki whai mata. Malo au pito ke le amaka. Koe tau kulupu whika aua, o whiauhi e whiawhini, koe sila pelua, Dance Academy, me loto ha teho. I he whiawhini, e whakahoko mai he sila pelua Dance Academy, ai whaiva e wha. Ma ulu ulu, koe mako, tau olunga, pa moi whaiva tui whio. Malo au pito.
Sila pelua Dance Academy, ukole mai me tau ka whamau e whiawhini ka tak whamore ke whak mai mua nau ki I taimi whenga mali ka mo toki hoko atu, malo abito. Ka foi o benda go o si fihi be ka whamau sa men ko na ko le taimi na do. Kage. Hei mai be. Sila berwa o wage hiki na o hiwa koni. Na o po hiwa be I o lo. Sai dar be fieta tonga toa. Ito tola he kau fai ba ko mo me me be kau kau wa na hiwa. Ngai fai ba ko na kina ma pa ko ta ma lo me be ko ke fai ba ko fio. Ko e da lo ma to ta. Pe Tohiwa mai pe sila pelua. Kage ka ko na o. Taimi ni amo tolu. Malo tamaiki. Ko tui pa utai pe mo foi va mo ta. Ote mo soka fra hopo. Ote mo budi fia fa hopo. Hip va pe mo tolu ia. Mi mau mai tau kau fa mau pa ta hopo. Ia kau fai ma hala no haka he do do no hiwa. Kage he. Ta he ngai ron fa la wa ke ati dana. Ko e. Ne oston ki to ka te ki ai ka wana no fo. Pega maheni be ai fi ma dai mi go e ka wa te da ka ko fi fo ki go e ngai fa la hua be ka ko e po o fi ka ma bo po mai ka fai wa me sila pelua anu na bo bo hi vai be Sila pelua. Kolet ke mata mo pasi mai sila pelua. Malo pito tamaiki. Malo. Kolet ke DJ kaki malo lo ai fai vai sila pelua teu ki e nau fai va. Kolet ke DJ kata kita i mai ha foi fas. E tau ke tartari ko ia ke tau kau fa mau ke fa ma po opo. E nau ngahi whatongia e pōno. Aure poke taimi ma te whonoange ai koro Heilala. Te hape toko la heange ka koe ngai me ko tawanga mahe ni ke tau kotoa e ngai taimi o whima ka whakamau ki nau whakamau pōpa ta ka kotoa. E o sope aru ke a titang. Ka koene kuna dohanga ki tau tahi me beta mi. Whatang tau kau whatahama ki motoru, me morina. Ke motoru ka me mori mo lava mai ki hene weekendi. Ko e block party I he flight e kahau. Lere whakatahaia mo e sibi whakaosi mo e whakalauni ko e Miss Heilala. Ai lere be hara tau whahau e block party, kai lere be I he koro Heilala.
ai praos ko ia o e whainoro mono whak ko ia kalauni ke mise lala wano a ua wha. Mo tolo pi whakamalo sino i he pompong koto be o ko ai o no i horo ko ia hape ai o no kata ki horo a po ko e sumbalalai i moni te ke toko naki kapako e ta nga watu kai o wha wai. Malo a pinto ko e ko whailonga mai ka wha mau ko nau mau le reki nau tolu. Sila pelua Dance Academy ko mo whainga malieni a mo tolu. Malo a pinto.
huni I he moanga Ia koe haha o lau I siti mono mono Ia kalanua ko tata Mo e whakangaloha taa Tamai ki he I hui ai ka kala o luva E tu ua e akito a pea mo e paini mua Ua e ngatu vai e ua fuko muna E ilo I e tonga I kosi o mahutu mua He koe halatua papa Kalue kilu kilu A kalue kilu kilua Kake I maha a koloa E a I moe una Kakau tue tue E oku ke I fusia e fuka Oku ke I fusia e fuka Oku ka pa I mai E oli me o e I fofua Pea mo e kai puta Ua tahai a e wa Ua tahai a e wa E koe halatua papa Kalue kilu kilu A kalue kilu kilua Kake I maha a koloa E a I moe una Kakau tue tue E oku ke I fusia e fuka Oku ke I fusia e fuka Oku ka pa I mai E oli me o e I fofua Pea mo e kai puta Ua tahai a e wa Ua tahai a e wa Pitu alofi e mo tengetange Mo e sia ko uruka urupe E ilo ai pe ngalo a whene Asi ono e aneta uele Pitu alofi e mo tengetange Mo e sia ko uruka urupe E ilo ai pe ngalo a whene Asi ono e aneta uele O tu mata e mafunga mata toa Ka whehu I lewa e hataha soa Pea te ke talane e ngaloa Alu ki vehu I moe whale talanoa O tu maka e mafunga mata toa Ka whehu I lewa e
sila pelu wai professional ya vito koia. Kapag kita mo na nga pa mana dorme kamata kene osi. Kono kapag na hela ia bena uhiwa kamata. Sila pelu Dance Academy, ora te matanga mukata ki te paspasile olahi mai ai sila pelu Dance Academy. Malota mai ke hiva pa malo ai faiva. E kei te teo mai ko ia e tau kulupu hono tolu, kulupu Floorshow ko ia ai sangato Visesio Felie, all the way from La Paha, o ku tuka whenga malie ko ni ke kau whakamau, ke whakahoko na ngai whatongia, ke maopo-opo, ki mua patau toki hoko atu. Ke whenga malie ko ni te toi whakaonga atu pe ke mātanga, e tau polokalama ko ia ki a pongi-pongi, tu site aho wani mausune. Tau kamata ki foki he hafe ai ono pongi-pongi ki he holo ko ia up for o e tau sumbalala. Pea ku atai whakaafe ko ia peok fia join ki he sumbalala ko ia mo kātaki mo mea hake whakaaongai ai sumba. I he hongofulu pongi-pongi ai pe, i he Heilala village, i heni, o ku whakahoko ai chef of the year and bartender of the year i he hongofulu ia a pongi-pongi. Mo whakawheta peka te mo tolu, mo lava mai ke tau join together and celebrate pea mo enjoy ai polokalama ko eni. Pako i he whiawhi lewa, taimi o no ke taimi hiva, te whaonga taimi o no ki he hiva, ko e tau fu Tonga's got talent ia a pongi-pongi he whiawha pongi. Pako tui pe te tau toi toko lahi ange ki tau tolu ia he whiawha pongi ke tau kau whakataha i hono whakawhiawhia i ko ia e tau Tonga's got talent, Whakaonga tupe ka moe whakamalo lahi ke tau kau sponsor o e Heilala Festival wanoa wafa. O tai whakamalo lahi, pia me potunga oe tang mamata mo flau e wā Tonga, i ho mo kei whai poupoua, pia pehe ki hono kei pātolo aki, ai kātoanga ko ia o Heilala Festivals, pia o tai whakamalo lahi, heni ke tau kau sponsor ko ia, malo au pito ai kei poupou mai, mo kei whiengau e whakataha, i ngahi lau i tau koe ni, ku tau kātoanga i ai Heilala Festivals. Tau kei whangongo pe ke kau whamau, nau kei whamau po opo pe, ai ngahi māka ko ia o whiauhi o e whiawhini, ko le atu ke DJ kātaki, tā mai moha tau foi fas, e tau kei tali ko ia, malo au pito. Ki tōtoro he te wakai te pōni kau ahi koe mei mōri. Kau mōri pe ia ku nau ahi mai unau pia kau mai ke tau kātanga koe ia e pōni. Tuke heange kau tonga koe mei mōri ko whatonga unau tōla hai mona tōru. Mamata ma mo ngai whamiri me ngai koe tō kekehe. Tol koe o mamata matoi i he live stream. Mai tōla hai koe mehe whanau eki. Ora o ki ka kailala hei. Mai tōka pongpongi koe Tonga ko talent. Ka fuwhea hi a mamani kātoa. Ha taha me kua hano tare neti e o kau mai ki ai. Ka e tari wewhia ki motori he hiwa koe whai mana. Koe tau o lunga. Koe hape whenga me a hono tare neti ia. Koe pō ia a pongpongi ki heni. E ko kai ke ai be ko kau show, be ka me ka ko tau taha pe na ulawa mai. Ki ha vili pe pongi mo ko ni ka ke ata be na seni heni. Be me ngai tau tafa aki. Ma me ke mamata mai ko ia aki na tolu. Kuna ulawa mai ko ia. I he pōni. Tāna ka modol ko ia I murina pe ko I tonga ni pe
Tak mau lawa mai ko kene dai men ki kau ngawe na me mui. Malo au pito. Ko whailonga mai kau whamau, ko mau e nau ngawe. Te tau hoko a taipek tau tolu ke tau klupu hoko. Klupu Floorshow, sangato visesio, felie, pia mei la paha. Mo paspasi mai. Ai klupu Floorshow e sangato visesio felie, mei la paha. I he whiawhini, e whakahoko mai e klupu Floorshow visesio felie sangato. Ai mako, tau olunga, laka laka, pia moi tau olunga tui fio. Malo au pito. Wa fa te teu. Ka fa mani ka fa sua palestini. Ko tutunga na ka malonga tonga. Ko sanga to use sio ferie. Me la paha. E o tua koe tamai. O ko tuku atu hoku whanua, o hoku kakai. O kina tolu e mui mai I hoku tua, ke maluki mai, e langi. Siloto kolo, siloto I Tonga, tuki pea sono katanaka, ao Tonga kua metala, koe aho oe tau mai te sitangata, koe helo koe ha koe mamana koe fukatifu sike vilingi amate maatama kua sutakawa tua matama kohoku tofia. Koe helo koe ha koe mamana koe fukatifu sike vilingi amate maatama kua sutakawa tua matama kohoku tofia. Kasi
Talon atu i fio. Sangata visi se oferi e mei la paha.
E talatu aku taka mo e whakangalonga kala. E tamai ki veine i ae ka kala o luma. E ke tu ai ami tō a pēa mo e pai ni moa. E tuku ai i heu a whukavuna. E ke io i a ka mea ni kasi o mautunga. Ko e hala kua pa talu e kilu kilu. Ua talu e kilu kilu. A ke iwa a tolo i e ahi mo e puma. Kaka tue o kuke i fusi ai fuka. Kuke i fusi ai fuka. A kutapa i mai e ori me ai i fofua. E ai o e koko e ano e tai mua. Uila no mi pea ua tai aiwa. Uila no mi pea ua tai aiwa. Moe hala kua pa talu e kilu kilu. Ua talu e kilu kilu. A ke iwa a kolo a e ahi moe uma. Katapu e tue o kuke i fusi ai fuka. Kuke i fusi ai fuka. O kutapa i mai i ori me oe i fofua. E ai o e koko me amo e kai mua. Uila e lomi pea a kuatai aiwa. Uila e lomi pea a kuatai aiwa. Malo apito fa malo at ke Club Floorshow e sangato visesio felie me la paha kolat ke matanga ke moto e paspasi le olahi mai e Club Floorshow ko eni mi sangato visesio felie pe me la paha ko nau faiwa foke po ni na nau fahoko ai mako ko tau olunga toko lahi laka laka kai pehe ke tau olunga tu i fio fa malo atu malo tamaiki ai faiwa ko e tau Grupo fika tolu ia o e poni, o e mo tau kainga, to e pe e tau grupo e taha, pa ko e tau grupo fam o sia e tau whi auhi, Floorshow o e fiafini. Ko e tau grupo fa osi o e poni, to tupu ia me kolo kakala, mi ta taka mo Tonga,
I he kei whama opo ko ia, he kau whamau, ai ngahi māka. Koe kulupu tō tupu e kolo kakala, pa me tataka motonga, te nau whakahoko, ai whaiva mā ulu, koe mako, pea moe laka. I he kei teu mai ko ia ai tō tupu e kolo kakala, oku te whakaonga tupe e tau polo kalama ko ia ki a pongi. Aho wanima, o sune, tau kamata aki e hawhea ono pongpongi e sumpalala, ai au whahoko ia he holo apfo. Te tau whoki mai lewa ki heni ke Heilala Village, i hongo fulu pongi, koe whi auhi ia o Best Chef of the Year, pia moe Bartender of the Year. Pia i he whia i pe, taimi ono ke taimi hiwa, koe tau Tonga's Got Talent ia, Whakawhea te pea ki mō tolo no kotoa, mo te lava mai pea pongpongi ke tau mamata pea mo whia i he ngahi polokalama koe ko whotutu he potunga o e tak mamata ke tau hoko atu ki aia pongpongina. Koe pule lulu a ho wao no sune, taimi ono, ki e taimi hiwa, koe tau whiauhi hiwa kakala ia, a pongi, taimi ta tau pe, taimi ono, ke taimi hiwa e whiafi. Whawawhe te ki motolu, tau toi kau mai pe, i he whiafi ko ia, pule lulu ko hono ua ono o sune. Tau kei ta tari koe ki he kau whamau, os mau e kau tāme ai e o runga. Ai kau lungi toa kau tāme a me lang tua koe me koe whaiwa, ko matala kau whaiwa. Koe ne mo ui mai ko ia, ai kau tāme a me langi tua koe ne toa atu. Me mei toko tau ngō fulu ai kau tāme a me kau langi tua, kau whaiwa. Una raka mai osi mau. Ai kau tāme a me kau langi tua i loto e taimini. Kau whai totola hape me kau whaiwa. Ai ka nau mauru ura mek mako bea mo laka. Ka kehe koe ni tuku ia koe ia programa he taimini. And also laka. Ia nau tuku be o whaki me ta wakori se ta. Kole atu pe, tō tupu kolo kakala, tau kei whaongongo pe ke tau kau whamau. Mau lelei mai nau ngawe, pa tau toki hoko atu. Tō wōua. DJ kataki tai mai ha tau. Ai ka nau os mauru nau te umahina. Sis kakaralan mata. No wake maire bebe mo ke kawa kakala kawa maire. Teki. Tō atu. Ko e... Tō tupu e kalo kakala mei tatang motonga. Tau tatari be. Ki mau pe koe e kau whamau, ka tau hoko atu. Ki whaiwa whaausia o poni. Oh, kua puta whapare tai ni.
po me mau mali e mai e ngau e kau wha mau. Wha malo a te peke mātanga. Wha whea te peke motoro ke moto e kau mai. Taim ta tau pe a pongpongi. Hoko atu e tau katoa ngai ko ia o wiki Heilala ua noa ua wha. Tau tupu kolo kakala, te taka mo Tonga, mo taimenia, mo tolu, malo au pito. Tonga. Tu puoi colocare.
Ora mea mai ki e wara fitu puni mā mai live stream e Broadcom FM Broadcasting. Ora ki pō o e katoanga Heilala koe whea hau e ngai Floorshow. Floorshow e ni ai tau tupu e kolokatara me i tata Tonga. Te o hei kanau te unga koe kolokatara ai ni. Te unga hanau no, lesa, teki. Hey,
Tau Floorshow whakasi wikani tau tu puena tāma tonga. Wana whukau. Lulangi tua mana kau tā mea. Pensio e ua ki tā nima. Nā whai ua. Pewe o ke kau whiwhini ko ia mai kau tangata nau. Pātoraki mai ai. Lulangi tua ai e. Vai wa bene taha ku nau. Hene mamena kau lulangi tua mai. Nau kau tā mea. Lama te tolu ki mua. Pea ko e ako sa Tongatapu ina krema ka me watu masila pela World Dance Academy. Pea ko ke grupo Floorshow e sanga tau vesi si o feria me la paha. Tau tupu e kalo kakalaan me te tamo tonga. Whakapofa mitana o teu. Noa kau. Pege ngai kakala nau kahoa. Lau sisi, lau si, mata. Tutupu kalau kakala. Minta tamu tonga.
Roki Polkalama. I will get Heilala to feel here at a Floorshow. Vai be ki kolo Heilala village wa tapa I wa kongpuna I Nuku'alofa wa daanga da wa wa he kong hanu wa te da ko ki ai no ka ko mai ko ia ai pa ke ngai pare ke ngai group Floorshow Taurunga to tahaya me he to dupuko ya tala matonga. La moto ina wifi wa.
Papo de bread go ke kawa. Pure o to pa fini ke kawa tofe. Tau tangata. Tuge. Kamaloa tu ke tau tu Kakala. kakala, te tamo tomo. Tau te whaki mua ha pas le olahi, mai tau tu pe kolo kakala. Malo apito, pa malo at ke tau tu pe kolo kakala. Whaiva e tau tu pe kolo kakala i he poni, koe nau mā ulu, koe nau mako, laka, koe nau taolunga toko taha. Malo apito tamai ke whaiva. Tau te whaki mua a pas le olahi mai tau tupu kolo kakala. Ki whamapopo ko ia he kau whamau. Ai ola e whiau e pōni. Toi e whakaongo atu pe e tau kulupu ko ia e whā. Ne nau wei pā ko ia ki he tau whiauhi Floorshow o e pōni. Kulupu raki ko e kulupu ako se Tonga tau ataina. Kele a maka mei wau tu mu paspasi mai ai kele a maka. Kulupu honoa ko sila pelua Dance Academy me ha teiho paspasi mai sila pelua. Ko tau kulupu no tolu ko kulupu Floorshow ia e sangato visesio felie pia me la paha mukata ke paspasi mai ai kulupu Floorshow sangato visesio felie. Pia tātukua i he tau tau tupu kolo kakala pia me tataka motonga. Paspasi mai tau tupu kolo kakala. I he tau kei tatali koia ke kau whamau ke whamapopo e nau ngawe. O ki ai foki e tau special item i he pōni. Pia whakahoko atu ia e whanau o ngā wako ngā aue lolotonga i he potu ngawe. Pia me he University o Tonga. Our special item for tonight will be performed for us, a dance performance by the students of the Tonga, from the Tonga National University, still interning in the Ministry of Tourism. Ko koleat ke matanga ke mo pasi i mai, Isa and the girls, nau whakahoko mai e tau special item i he pōni. Malo apito. Matala no ti no tutunga si o ta fonua mo no faunga ke tulo mo e tala malu o ho fonua i vai e matana motua tau whaka me i te matala no ti no tutunga si o ta fonua mo no faunga o ka po hau e katanima he he te lalanga e te kai o e toka tupu a pea hilio Hona kau mu a paha putapi a karu mei mu a He whatu i a ki hatau whatuna moe a mata Lalawa o koma e hono ka wha Kau haka he lani he ma i moa tuku whanua E walau kau hata kuoka O ka pohau e katani mua he he Pea lalanga e toka i oruna he he Ai toka tupu a pea hilio Hona kau mu a paha putapi A karu mei mua
he tuku ki o lunga. Tapu mo e talafu mo e kafa, o e tumatupu a. Tupu le whanua ka hono lalanga, o e tau whatunga motu a. Ao ni uai ala lomo uta a whanua motu mo e hifofu, e kano kupolu i mala e kula. Tuke anga ia oe motu kako ene fuka. Si ene taalo koe whano mono mo. Ke kaloni karitala e moto, tatua moto matofi a e nofo. Ke ilo laloa ilo e he poto, mo unga o tonga kakohono loto. Kakohono loto ke puna pe hapo he kohono loto. He iyo iyo iyo, he iyo iyo iyo. Na e whakapupe a ane whe, e whakatapu i pe toe vete. Tuku pe mua ho tau e whe, ke tatoki tuki ha aho ke he. Te ufoki pe ki ha kau tapu, Heilala kapala molo a manu. He koe tatu a moe malau, haka he taloni tala e lo au. He taloni karitala i e moto, tatu a moto matofi a e nofo. Heilala loa ilo e he poto, mo unga o tonga kakohono loto. He kakohono loto ke puna pe hapo he kohono loto. He iyo iyo iyo, he iyo iyo iyo. Na e whakapupe a ane whe, e whakatapu i pe toe vete. Tuku pe mua ho tau e whe, ke tatoki tuki ha aho ke he. Te ufoki pe ki ha kau tapu, Heilala kapala molo a manu. He koe tatu a moe malau, haka he taloni tala e lo au. Paspasi mai e tau special item, Luisa ia pia moe kau whewhine, kau internia pia me University o Tonga i he potunga we. Tau kei whaongongo pe ki he ngawe e kau whamau. Te whakaonga tu pe tau polokalama a pongpongi. Ho eik mo tau kainga, mo tue lava mai pe, a pongipongi ke tau hoko ato no katoa ngā i ko ia o e tau wike Heilala. Ko e tau wike Heilala foki, kamata ia he ahoni, o lele ai pe ki he aho fitu, wike kahau o siulai. Te aha ngahi whakaiki, te whemau hangahi whehui, whekau aki mo e tau katoa ngā Heilala o e tau ni, mo kātaki, uheni pe ai kau ngā aue e potu ngā aue, pe ko ho mo lava ange ki ho mau ofisi, ma o mai e ngahi whamatala ko ia. Ko le atu ki he DJ, kātaki, tā mai mua tau fwoi whasi, i he tau kei whaongongo ko ia, ki he ngāue ai kau whakamau, whamapopo mai, māloa pito. Kau whamapu ko ia ki pōni ku kau whataki ai, a menri ki whatawa, lupe ha moa i lai u, pe hoki a keni kula, pe mo si mana kami, o kai ke whako mai pe koe atita, ka koe kau whamau koe ki pōni, pa ngari ngari pe ki whihi, nio koe kau sope whau nau kau mai, i he tau ni kau tau hanga to, ki he kau me mari e koe ia ngai whaiwane na honga whari ari, mo ni hoko lerei, ke kau whaiwa petani ai koe ia na ulang tua, koe tō tupu e kroka alame i tataka mo Tonga. Ka te kau mo hoko me whanawako koe ia una ulo Tonga ngā aue i he hot ngā aue tak mamata. Ka kuna utakai holo koe ia. I he una ulo Tonga i he University of Whono koe ia Tonga, o ka wai e ako. Ai whailonga mea i petena o hoko kau ofisa. O tak mamata ka au ni na whare te na puita lunga e taha. Ai ni na e toki osia.
Kau koe ta ta te mo tol he walu tu po ni mame be hoki. Ma le fa ta ha ta le to pe mo live stream ko ia. Ai broadcasting. Le ke ke ho ka live stream e tolu I tan beta ha ai broadcasting. I he tan beta ha e ngai ka tonga ko o weekend ko e fimo kina apito. Ai pa to tonga ko ia e tonga ni he la e ngai ka tonga ko ta ku do be foki ko e konga la e no ta ni. Ai lava ma ko ia a mo do lava my memory ki he ngai conference ngai si ko conference wa sieni ai conference no te o sa sana ta na tonga be foki mo mo do be ko mo e mo be mo do wa ma he ni pe ia e time mi o wiki ko ni sulai na ko to makatonga ai o e alo ia ne afio to powono ka ko ni me no ta fa no ko ki ai O hai si pe hata la lawa mai a ko tau whawhangi I he whiawhini, ka taki ke mea mai mua, waki mua ngahi pale ko e ni. Ko lea tuki he CEO e potunga awe. Mo menite ni o tau tatali ki ai, ko eki mo tau kainga. Pe au he oi poni, koi tolu. Ma uia ke kulupu Floorshow sangato visesio felie la paha. Moi cash prize koi paanga e taha afe ni mangeau. Ko le atua pafofonga, pea mei he kulupu faiva o sangato visesio. Ka taki ke mo lava mai, o ma uho mo pale. Koe pale ua. Mo paspasi mai. Club Floorshow, sangato visesio. Felie, pea mei la paha, pea moi pale hono tolu. Koe fika ua, o tau fe auhi Floorshow, o poni. O kuma uia, ke kele amaka ki vau tu. Ko mo cash prize pa anga taha afe di mangeau. Ka taki a whafofonga me ako sa stonga tawataina kelea maka. Malo apito. Paspasi mai, kelea maka me matu. Ko I kuna o e tau whe auhi Floorshow. Wike Heilala ko hono whanima. Ua noa wawha. O fuaki ia mai kolo kakala. Ka kaka mo Tonga. Pea moi cash prize ua afe. Ko le atu a whafofonga. Ko le ata whafofonga me tau tupu kolo kakala me ta takamotonga ke mo lava mai o ma watu ho mo pale. Ha whakafofonga ke lava ma o ho mo pale pe a mo toki fie ai pe. Malo au pito mo paspasi mai. Tau tupu kolo kakala te tau motonga ko I kuna ia o e tau whiau Floorshow o e poni. Ko tau pale whakahonga lewa ki e poni. Fuaki ia ma e sila pelu ua Dance Academy pa meiha teiho. Paspasi mai a sila pelua. Ko le atu whakafofonga. Famalo atu. Fafofonga me sila pelua. Malo apito.
Malo au pito. Whamalo atu ki he tahine whawhalanglangi. Onra po haisipe hatakala ua vaea. Iono whaki ko ia e tau ngahi pale oi po ni. Our winner for tonight, Floorshow competition of tonight, goes to the Tautupu Kolokakala, the Tagamotonga. Can we give a big hand of applause? Second in place is the Floorshow of the Saint Vicesio Felie from La Paja. Give a big applause for second place. Third place is the Kelea Maka from Vautu'u. And our consolation prize goes to Sila Pelua Dance Academy. Mukata ka paspasi mai a Sila Pelua Dance Academy. Whenga malia koe ni. Te whawhea iai a tale kita e wā Destination Development. Ko tunga oe tak mamata mo whlau ewe ewa. En whini koka. Kene whakahoko atu a lea whakamalo o e whiawhini. Malo apito. Whatak mo a whio e tai a mai, e tau roto Tonga. Ko le peke u whangat pe ngai whatapu o sena a whaki. Kai ata mua ke u whawhongat pe e minista e po ngai tak mamata. E minista Tongatapu vina mua ske latu. Kai pe whoki e Tongatapu le, Wilami takau. Whakatiki rea whamalo. Whamalo enge whawhalanglangi. O e whiawhini. E Wallace ongo haisipe a hatakalaua vaia i hono i ho whakawhainga mai le i ho taimi ka ke mea heni e whakalangi ai pokama koe ni he pōni whamalo atu ki he whaiwhikau e whiawhini pātere loni pātere tau i palokia Nuku'alofa he tatak whalau mari he tau pokama e whiawhini whamalo mawahen ki he kau whamau kai pē whoke kau ātita o e pokama i he pōni. Mālo e whawhatongia ko wilo koe e ngau e koe ni koe ngau e whaingata. Whamalo no fuesia mo tari koe whaafe koe ke mo whahako e whamau e whiawhini. Ko kore peke whamalo e ngai kurupu kotoa na mo kau mai ki he tau Floorshow he whiawhini. Malo no tari whaafe, ko mōkau mai o mātu ngai lawa e tau koka mai whiawhini. Ko e whaasipe whamalo ki he toi ngai kakai kotoa pe o mō mea mai e ope. Pe kia tiki nautolo mō whanongoa mai po kāma i re te Oma TV. I kai ngaula ki mōtolo tau te fua i e Heilala Village, ko ia i e wafuna i whiawhini. Whamalo e lahi atu kia te mōtolo i ho mōkau mai ke tau Mata tonu, e ngai tai niti whaiva, Floorshow, whakaholo mamata, i he whiawhini. O whana mō maha pokama whiawhia, i he pōni, whatawangi ki eiki, o mirino ke ne whamamalu, a ki tau tauro a ki nikelesi, leulewa e malanga, kau tatau atu, malo. Malo apito ki he tale kita e wā Destination Development e potinga o tak mamata, en whini koka, i lea whamalo e ta prokalama e whiawhini. He keke te whalooloa, te u kolepe ki he pātere tau palokia Nuku'alofa, pātere loni, ka taki ki ni whakahoko mai, tau lotu tuku o e prokalama e whiawhini. Malo apito. Ke tau lotu o tua mafi mo taingata, ai a Fiona ki a Aubea e Gloria mo e langlangi o lau i kuonga pia taingata. Whakawhitai kua mau i kona e whiau hi Floorshow, o wike Heilala o wanoa ua whā. Eiki, whakawhitai kua mau whiawhia,
Whakatūtū e polo kalama ke whakahahai, e talavou, mo e whine mui tonga, aho nā ngāhi tarini ti whaiwa. Whakawhetai ku mau whakamooni ki he lau ai wholofola, nā e toko lahi pe ai kaulowa, ka koe toko taha pe e ikuna. Patawangi ka mau te tūku he pōkoe ni pa mau te tūku pe moe a whiona. Pe koe kalasi e hatau eki ko Sesu Kiristo me o whalahe o tua ka tamai me whiohi ai lau maari e maani ani. Patawangi ke mau wanu ho o kalasi a he aho katoa pe e mau mo ui. Pa ona ahiri ka whaipe o taingata e meni. Kakato e roa programa ko ia. Ai ke Heilala ki wana o uafa. Ko e wike Heilala ni ono whanga furumani Malo ma. au pito. Ta wapa ta mai maru pitu po ni ma pa pe po ki live stream broadcasting. Whiau he Floorshow. Ta ukau ta hai ki Heilala village. I mona wo i wafuna e hala tau pahu i Nuku'alofa. Pa ta ongi nau lere te pa patungi whene whai poni whakawhiat kia pongpongi taim ta tau pe. Te mautu i hene pe a pongpongi ko e Tonga ko talent. Ngai tare ni kia kea i he po a pongpongi. Tu ke ngai program ke whai ki mo atu. Whaponga te tim ko ia me he broadcasting i he poni. Website lea. Filia na bea. Me hoki kia matarevu. Tui fua. Kon sa waka. Mo mea.